Malawi Camera. Kuno kweli ya 3 bwalo la milandu olemekezeka a Alfred Gangata apasidwa belo muchitunzimu mukuona akuluakulu achipani komanso akubanja komanso anzawo aolemekezeka Gangata akusangalala akukondwera limodzi ndi olemekezeka Gangata pamene apasidwa belo. Ife tonse tilosangalala chifukwa Gangata adamangidwa lolemba pa 17 ndipo lero lachinayi ndi pamene apasidwa belo ndi oweruza mlandu Austin Banda apano pa Lilongwe Magistrate Court. Chipani cha DPP ndichokondwa pena paliponse chifukwa Alfred Gangata ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi mchigawo chapakati. Muchitunzimo mukupitirira kuona akuluakulu a chipani cha DPP ndikutha kuona olemekezeka Samia Suleiman omwe ndi National Organizing Secretary. Pafupi ndine pali olemekezeka Chimwemwe Chipungu omwe ndi mlangizi wamkulu wa president. Mukuonanso olemekezeka Athoko Tembo omwe ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo mboma lija la Neno. Tikuonanso akuluakulu achipanichi pa region, tikuona regional governor olemekezeka Deputy Kambalame. Koposaposa tikuona akuluakulu achipani cha UTM amene anabwera kusakhala nawo olemekezeka Gangata. Tikuona olemekezeka Stephen Mikaya, tikuona olemekezeka Simeon Salambula ochokera ku Nchewu omwenso nawo ali pamalo pano. Umoni mmene zikukhalira pano pa area 3. Tikuonanso olemekezeka district governor akuno ku Lilongwe Urban omwe ndi Musa Said Kunkokwe. Apatu olemekezeka Gangata akusangalala ndi abale, akusangalala ndi akuluakulu achipani kunyadira kuti tsopano iwo ni mfulu mu dziko lino la Malawi. Tikutsimikizirena Malawi kulikonse kumene muli kuti ngakhale oyipayo atafuna bwanji koma chilungamo chimadza, ndipo olemekezeka Gangata alandira chilungamo chawo pa nkhani. Muchitunzimo mukuona kupasana moni ndi akuluakulu komanso abale ena amene mukuwaona mchitunzimo ndi amene amayimirira olemekezeka Gangata pa milandu, maloyers amenewo. Anyamata achipani tili nawo pompano, tili ndi nzathu ana achepa amene ndi okondanso chipani cha DPP. Tilinso ndi olemekezeka youth director bwana Norman Chisale, tilinso ndi youth director pa Central Region olemekezeka Ernest Malola. Mukuonako ndi kusekerera kumwetulira kwa olemekezeka Alfred Gangata chifukwa cha belo imene alandira. Tikhala tikucheza nawo panjapa kuti timve kuti chimwemwe chawo ndi chotani. Yairi basi rine nkhani zake pakana pano basi Alfred Gangata basi iwowa ndithu atuluka pa belo. Anyway, nkhani majaji tikulongosana chimene chitika sopano kumeneko ku khotiko anthu amene anakatenga chikalata
choti like warrant arrest yokuti awamangire Alfred Gangata adzudzulidwa ndi jaji kuti longweko awauza kuona kuti khalidwe limene lili silabwino. 1 makatenga chikalataso chimene munakatengaso warrant arrest yonso kukatenga kuti ndi ana ngati kuti omangidwayo ndi mwana, you understand, nde awauza kuona kuti zimene zozo sizabwino. 2 akanika kupereka umboni weniweni wogwirika, right? Aboma tsopano kumbali aboma adzudzulidwa ndithu ndi machaji umene koko, komanso akanika kupereka umboni wogwirika wa zimene iwowa amanenazo mpaka napano. Ndipo anena kuti chimene chifukwa munthu uyu anakantulutsa dzulo, koma dzulo sanamutulutse chifukwa chonena kuti awa aboma awa amanena kuti aya amene akatuluka akasokoneza umboni. Ndiye panopa anena kuti ayi palibenso kusokoneza umboni, palibenso chimene chingachitikeso apapa, munthu uyu basi akuyenera kutuluka. Then ndi pamene tsopano amapasa belo kuti atha kutuluka, koma nkhani yeneni yogwirika kuti akuluwa alakwa chakuti palibe, sikuoneka. Ndiponso even achajiona ngasi sometimes munthu ukakhala kuti wapalamula kwambiri kapati wapalamula ndithu kumawulira belo amakuza kuti uzikaonekera kuchadi ku khoti. Koma pamkulu amene pa Alfred Gangata ajaji anena kuti akuluwa sakuyenera sura azikaonekera ku khotiko. Sakuyenera kuti azikaonekera ku khotiko hayi. Ndiye apereka 7 days imene ngati 1 week kumbali ya boma kuti apititse ndithu mlandu weniweni ku khotiko. That's why timanena kuti kungotha mafuta. That's why mwina makani chifake machaji wa mangu kanilana. Pitani kukaiti ya 3, pitani kulumba adzi kudowa, pitani mwina chifaka makana. Fama zetu nizopanda mutu, soduka mutu. Chifukwa, why munthu mwamvutisa kumuyika mmene mujamo chitoko si mujamo, kuludzudzu mene kuchako, nkhani zake ndithu zopanda mutu. To be honest. Kurela na nthawi. Nthawi ndithu munthu kuti kuntela munthu nthawi ndithu. Really? Ndezi ngati zimene zozo akulako. Dziko lili lizasintha pati, lizasintha liti. Mavuto tilinawo ambirimbiri, koma ndakakhale busy kumanga munthu kumangozunga nayo kunduka certificate. How? Really? Pena pake zimene zikumachitika ndizokhumudwitsa. Ndale tiyike apo tente pangeza chitukuko, tente pange tisolve mavuto amene tikukumana nawo atsiku ndi tsiku Amalawi tukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndi at least tingosolve mavuto amenewo rather than ndizikhala busy kumakamba za certificate ya follow. Certificate ya follow imene ndiyopeka iyo jene ya fake ya chani amagwira ntchito kwanda ndi munthuyo. Chabwino ngata chabwino certificate ya I mean really guys, tapanga ni sort out mavuto pano paso. Next video ikhale ya anthu amene apita kukachisa zikhakha kuchipatala, then nkwawoza kuti acho seokha pamwendo. Video imene ikubwera imene ilumikizanso ndi Ben Ulongo. Malawi Camera.